Turang senina i bas kekelengen Tuhan, jumpa ka kita sekali enda i bas Kata Dibata, i bas perpulungen jabu-jabunta. E maka, sope kuogeken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta berngi si sendah, mari ras lebe kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kami anak-anakNdu, sebab i bas berngi enda enggo banci iberekenNdu waktu man kami, lako erlajar ka sitik kerna KataNdu si Badia, sue ras kai tersurat arah bimbingen bahan perpulungen jabu-jabu. Tek kami maka mbelin kuasaNdu, bage pe mehuli sura-suraNdu, kuga gelah kami tetap ipersingeti, ibaharui, seh maka megegeh kiniteken kami, lebih-lebih i bas menghadapi situasi kebiaren pandemi COVID-19 enda. Bapa si di Surga, Kamlah erdahin alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, gelah i bas kami megiken KataNdu, teridah sura-suraNdu. E maka kemahenNdu si percayakenndu pe i bas paksa enda, jadi babahNdu ngerana man perpulungen enda, o Tuhan. Urasi alu kuasa Kesah Si Badia, ipetunggungkenNdu, gelah kemahenNdu enda pe metunggung i bas nuriken sura-suraNdu e. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus, i ja Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi sendah antara tanggal 13 seh 19 September 2020, ibuat i bas padan si mbaru nari, e meka Epesus pasal 4, kuogeken kari mulai ayat 13 seh kari ku bas ayat 16, nina bagenda katana. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku ja ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si uak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita, jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut, kerina ringring e iranggut, dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Seh i jenda. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, kuakap radu ras kita meteh surat Paulus man perpulungen kalak Kristen si lit i bas Epesus. Secara singkat situhuna ia nulikenca kuga kin proses perdalanen kiniteken kalak Kristen e. Artina bahwa mulai kalak e erkiniteken, atau katakenlah mulai ia jadi kalak Kristen, min lit sada i je perdalanenna, makin ibarat grafik ndai, makin hari makin tinggi, makin hari makin tinggi. Seh maka i bas makin tinggi, em si kataken makin dewasa, seh paki-paksana, maka teridah i bas kalak Kristen e, e me kap kesempurnaan Kristus. Artina, i bas kerina dampar kegeluhenna, baik i bas perbahanenna, mulai kin i bas perukurenna nari, teridah maka e gambaren-gambaren Kristus, teridah situhuna Kristus e nggeluh i bas perbahanen kalak Kristen e. Em si ikataken Paulus. Namun, adi sinen i bas perkembangan kalak Kristen si lit i bas Epesus enda, jadi enggo pe kepeken kita jadi kalak Kristen, kepeken lit kang situhuna pengajaren-pengajaren si deban. si atena gelah kinitekenta e banci lasem puruhna. Kinitekenta ndai, si ndai ikataken istilahna dekam nuju ku bas sada tujun gelah kesempurnan Kristus e lit i bas kita, atena gelah menggagalken si e. Em si ikatakenna ndai i jenda me kerna pengajaren si ijole-jolekenna ku jah ku je, emkap pengajaren penipu, si ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak, ayat 14. Perbahan si e maka turang senina i bas kekelengen Tuhan, Paulus dari pengalaman kinitekenna ras i bas atena keleng nandangi perpulungen e, sebab sieteh adi i bas Perbahanen Rasul pasal 19, kuga situhuna Paulus tangtangna ndai meritaken Berita Si Meriah i Epesus, situhuna luar biasa kal kejadin-kejadin si lit i je. Luar biasa kal. Artina bahwa diawali paksa si e, maka peridin si ilakoken ntah pe si lit i tengah-tengah kalak Kristen i Epesus, e labo kepeken idasari alu gelar Kristus, tapi peridin Johanes si menyataken peridin pertobaten. Jadi, asum reh Paulus ku ja, ikatakenna si e maka lit teridah i je baptisan ulang i bas gelar Yesus. Em kepeken kesempurnaan baptisan. E maka, teridah situhuna je kuasa Dibata i tengah-tengah perpulungen e. E maka muncul me nina lit piga-piga anak Skewa si mengatasnamaken Paulus, si mengatasnamaken Kristus, iusirna setan. Kai jadi? Asum iusirna setan, nina si setan ndai, "Paulus kutandai, Yesus kutandai, tapi kam ise?" Seh maka iraukna me kalak ndai, enggo manjang-anjang kiam i bas rumah ndai nari ndaran. Bage pe, kuga keributen si terjadi? Erkite-kiteken Paulus paksa si e situhuna ngajarken ketuhu-tuhun, maka kalak Kristen e situhuna arus nembah Dibata si payo. Dibata e labo tading i bas gana-gana ntah pe patung buaten manusia. Akhirna, pembuat patung Demetrius enggo situhuna ndele kal atena erkite-kiteken usaha perdagangan patung lanai lako. E maka, kuga erbahanca gelah Paulus itangkap, kuga erbahanca maka Paulus isiksa, bage situhuna si ilakokenna, e maka kuulihi, seh kal situhuna buena penderitaan si ihadapi Paulus asum ia nehken pelayanan pertamana nai i Epesus. Ngidah si e, em erbahanca Paulus terpanggil mulihi. Asum Paulus pe i bas penjara, e khususna i bas surat enda, pasal 3 ayat 1. Idahna ras kuga tedehna atena perpulungen e, ibahanna me surat enda. I ja isina bagi ndai enggo kukataken, gelah min kalak Kristen e lit min kedewasan kinitekenna. Gelah kai pe pengajaren-pengajaren si bakal reh ntah pe engkenai ia, erkite-kiteken enggo kin memang i bas pikirenna, i bas pusuhna, jelas man bana pengajaren Kristen si idatkenna e, la melukah iombang-ambingken, la melukah terpengaruh. Melainken tetap megegeh, melainken teridah pe situhuna ngasup mereken penjelasen bicara kin dahndu, ya, adu argumen ndai, mampu mereken penjelasan-penjelasan masalah kinitekenna. Sebab engkai? Adi enggo dewasa i bas kinitekenta, maka teridah me i bas kai pe kita enda enggo jadi penungkunen ntah pe jadi si man usihen. Em situhuna sura-sura Paulus. Dage, temana i bas berngi si sendah si man ukur-ukurenkenta ras, e me kap dewasa ras serta i bas Kristus. Ulihi, Dewasa ras serta i bas Kristus. Lit dua kata i je. Sada dewasa, si peduaken serta i bas Kristus. Kuga kin ikataken dewasa? Enda dahndu pengertin kata dewasa i bas kiniteken. Sebab, adi berbicara kita ku bas dewasa secara tubuh, mungkin ninta adi enggo dagingna mbelin, adi dilaki ndai enggo turah gumisna, adi diberu ndai mungkin memang tubuhna e kin pe mencerminken ia enggo dewasa. Tapi adi dewasa i bas kiniteken ningen e la bage saja. Artina, enggo lit situhuna pengertin i bas ia. Alu kata si deban, enggo tehna apai mehuli, apai si la mehuli, ras milihsa si mehuli e. E lebe si pertama. Si peduaken, adi kataken kalak e dewasa, situhuna lit ka i bas ia sada gegeh, si banci kin memang ipergunaken i bas ndahiken dahinna untuk kepentingenna umpamana. Lit gegehna. Si peteluken, pertanggung jawab. Bahkan si peempatken, situhuna teridah i bas ia e banci jadi gambaren-gambaren penungkunen. Sebab engkai, ndai enggo kukataken. Ia situhuna enggo lit pengertinna si jelas, dewasa. Ras si peduaken, serta i bas Kristus. Memang adi sinen secara umum, surat Paulus man perpulungen Epesus enda, igambarkenna maka kalak si ersada ras Kristus atau kalak si tek man Kristus e, e lit je igambarkenna bagi ringring i bas kula, atau bagi gambaren kinirsadan kula. Igambarken ka bagi hubungen perbulangen ras ndehara. Memang bage. Artina adina serta i bas Kristus, anggaplah bagi kalak erjabu. Adi lit sekalak singuda-nguda sereh man sekalak anak perana. Tentu la banci lang adi ikataken ia atena serta i bas perbulangenna. Kai gelgel biak-biak ia sangana singuda-nguda si la payo, beluh ia mengubahsa, beluh ia nadingkenca, bahkan nggit ia berubah, kuga gelah payo iakap perbulangen, tentu enda maka banci jadi, e me arah hubungen dekatna, arah keterbukaanna, bage me situhuna maka banci jadi. Ras kerina si ilakuken alu meriah ukur, labo alu paksaan. Bage-bage me situhuna kita pe serta i bas Kristus. I bas kedekatenta ras Kristus, si ikutken pedahna erlajar kita i bas katana e, si usih biak-biakna, kukira erkiteken Kesah Si Badia kita enggo serta i bas Kristus. Je me sekalian kita. Dage, min teridah i bas kegeluhen kalak Kristen e dewasa ras serta i bas Kristus. Lebih-lebih, i bas minggu enda, kita fokus ercakap menyangkut masalah SDM pengurus. Adi i bas minggu si enggo lewat, situhuna SDM anggota jemaat, tapi pentingna SDM jemaat. Sekali enda SDM pengurus. I tengah-tengah gerejanta GBKP. Tentu di berbicara kita menyangkut masalah gereja. Sada sisi kita berbicara menyangkut masalah organisasi. Tentu setiap organisasi pasti lit pengurusna. Jadi i bas GBKP umpamana i bas tingkatan moderamen, klasis, runggun, perpulungen, e lit situhuna pengurus-pengurusna. Bage ka pe situhuna kategorial. Lit ka pengurus Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR. Lit ka pengurus-pengurusna. Bahkan lit ka organisasi-organisasi deban di dalam gereja e sendiri ka pe, e lit kerina pengurusna. Sekali enda, kita secara khusus kuga erbahanca makana SDM pengurus e kerina, SDM si hakiki, SDM si mehuli, SDM si tutus, SDM si tek ras erkemalangen man Tuhan. Em sekali enda. Sebab engkai? Uga pe beluhna kita secara pikiren, otakta, Dibata. Tapi adi labo kita erkemalangen nandangi Tuhan, la silakoken dahin e alu dem tanggung jawab, e situhuna menem la lit ertina i tengah-tengah gereja enda. E maka dahndu adi sinen kita ercakap antara lain menyangkut masalah SDM enda ndai, SDM pengurus enda. Kepeken paling tidak lit je situhuna pengurus e, pertama-tama min si lit i bas ia e maka terteki i bas kai pe. Pengeranana, perbahanenna. Artina bahwa i bas kai si ikatakenna e, e memang kin enggo iukurina lebe maka ibelaskenna. Kalak-kalak si bage rupana situhuna, ijagana kal wibawana e, ijagana kal citra Dibata si enggo ngangkat ia. Si peduaken, situhuna SDM e, pengurus e, lit kedisiplinen i bas ia. Disiplin itu kam melala ya. Banci disiplin menyangkut masalah waktu. Banci ka disiplin menyangkut masalah keuangan. Banci ka disiplin menyangkut masalah kai saja situhuna si enggo iterapkenna, e idisiplinkenna. Tentu adi bage situhuna, cara-carana e ia situhuna berkomitmen terhadap kai si ialokenna e. Alu kata si deban, ia sebagai pengurus e labo gelah-gelah enggo saja. Bage pe si peteluken, e situhuna dewasa nina, e sue ras ndai enggo kukataken. Artina bahwa pengurus e teridah min, dalam tanda petik ya, lebih min dalam segala hal kasangken yang diurus. Tentu enda maka banci jadi nggit belajar, bagelah ya, nggit diskusi. Dewasa. Jadi, memang proses kita gelah jadi dewasa e bagi ndai enggo kukataken. Adi labo kita nggit situhuna erlajar, bahkan si deban enggo siakap hebat man banta, em situhuna labo banci kita berkembang. Arah perkembangan-perkembangan si lit i bas kita, mungkin ada persoalan si hadapi kita, ya, nggitna kita menyelesaikan persoalan e. Cem situhuna makin bertambah kedewasaan e. Maka ula kita mbiar jumpa masalah. Masalah em situhuna jadi pendidikan untuk pendewasanta. Dage, i bas berngi enda, sebagai pengurus harus sieteh. Kuakap kam si pernah ilantik, enggo tehndu bahwa kalak si ilantik i tengah-tengah gereja, lit kepeken sada pengakun i bas ia. Kenca iogeken pandita si ngelantik ia syarat-syarat ndai, ialokenna ras ialoina, "Tuhu bage ateku." E maka kai jadi? Asup isalami pandita kalak si ilantik jadi pengurus ndai. Kai nina pandita? "Dahikenlah dahin e tempa-tempa guna Dibata, labo guna manusia." Kira-kira bage kalimatna. Artina bahwa baik kitik ntah galang sekali gia dahin si man dahinta e, e guna Dibata, labo guna manusia. Amin gia imbasna guna manusia. Bage, e maka dahulu bertanggung jawab kal kita. Alu kata si deban bahwa segala sesuatu si dahiken kita e, kepeken e mata Tuhan tetap ngidah kita. Ma jem situhuna kita tuhu bertanggung jawab i bas dahin-dahin. Adi sietehlah si situhuna pasti, asa gegeh ukur lit, dem keteken nandangi Tuhan, dem semangat, pasti sidahiken dahin Tuhan e. Sebab sieteh, pengurus si mehuli e, guapa pe ulihna, golna pe mehuli. E maka, bage pe man banta perpulungen. Dekam lit pengurus PJJ-nta. Kita si anggota PJJ. Oh, lit pengurus runggun, kita anggota ngawan i bas sada runggun. Lit pengurus kategorial i bas Saitun. Adi Saitun kin kam enggo metua, mulai 60 lah ku das. Moria, Mamre, Permata, KKR, lit pengurusna. Perlu kepeken kita pe menghargai ia, ula bagi si dekah. Si dekah dekam lit nge dekam iangkat ia gelah irawai. Ipelingling. Ula kal bage, dosa kita bage, ula. Tapi paling tidak sitotoken ia. Sebab engkai? Si angkatndu e, si terpilih e, pe manusia biasa me. Bagi kam ka. Lit keluargana, lit dahinna, lit si man sekolahenkenna, lit si man perjuangenkenna. Tapi ia ka si jadi pengurus. Ma dahndu enggo lit i je si tuhuna, katakenlah, ngelebihi tanggung jawabna dahin, em kap si jadi pengurus. Tentu i jem kita, i bas menghargai pengurus e, paling tidak sitotoken ia, sidukung ia, bereken semangat man bana. Didorok dekam, mana tau lit i bas cara-caranta memotivasi kuga maka ia semangat. Em si tuhuna dahinta perpulungen e. Yakinlah kam, kalak si bage rupana, adi kita memang nggit motivasi notoken ras mediate nandangi pengurus e dekam, Dibata pe dahndu meriah ukurna sebab engkai. Pengurus e lalai, kuga gelah si man urusen e, anggota perpulungen e, anggota organisasi e, tetap erkemenangen man Tuhan, tetap erdewasana pengharapenna ras kinitekenna man Tuhan. Em sura-surana. E maka jaga. Maka dahndu, kita pe pengurus bagenda ka. I samping adi enggo sigejapken kita, bekas ipilih Tuhan, enggo gelarna ilantik i bas gelar Tuhan. Ula nari lit i bas belas-belasta, katangku e lah begiken, aku ula usih, e me pantang bage. E berarti bertentangan ras panggilenta. E maka jaga dage, gelah i bas berngi si sekali enda, kerina kita ngawan perpulungen, reh dewasana kinitekenta, reh sertana i bas Kristus. I bas kepengurusen pe reh dewasana cara-cara kita ngurus, reh teridahna i je biak Kristus i bas kepemimpinenta. Tentu nin Tuhan Yesus. Yesus pe pernah nge mereken keteladanan, contoh i bas pemimpin asum Ia murihi nai ajar-ajarNa. Seh kal hebatna. Labo ianggapna ajar-ajar e meteruh, tapi justru aku sebagai pemimpin, akulah yang melayani. Itu kan hebat ya. Jadi pemimpin GBKP, pengurus-pengurus di tengah-tengah GBKP adalah pengurus yang mau melayani. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami, pasu-pasu ras suanken, gelah teridah tuhu-tuhu kami makin dewasa, bage pe makin serta i bas Kristus nggeluh i tengah-tengah doni enda. Ngaku kami, Tuhan, melala kal nge si tuhuna, sora-sora, bahkan kuasa-kuasa si deban, kuasa-kuasa doni enda, si erbahanca kami la dewasa. Tapi i bas kami enggo ndegehken kataNdu, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus ipindo kami, kai pe la banci naluken sura-sura si mehuli e, melainken kami makin dewasa ras reh sertana i bas Kristus nggeluh i tengah-tengah doni enda. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Genduari cuba siperdiateken ku bas diskusinta. Janah ope kita diskusi, lit evaluasi arah pentingna SDM jemaat minggu si enggo lewat i bas PJJ-nta. Nina, lit nge kita enggo ersikap latihen kerna ende-enden si banci ipersembahken i bas kebaktin gerejanta? Kuakap pasti lit. Bas kam kuakap pe enggo lit rende rumah. La gia sifatna bagi sanga-sanga banci denga kita kebaktian i gereja bebas. Tapi kuakap pe lit nge i bas kam rende i bas pusuhndu enda. Oke, sekali enda si jadi diskusi nina bagenda. Adi sikap pengurusta, sikap gerejanta, kuakap enggo si jemak e, si antusi e. Tentu melala bentuk dukungan si banci sicidahken nandangi kalak si terpilih jadi pengurus i bas gerejanta. Sehubungen ras si e, sada penungkunen. rikutken ogenta ndai. Kai nge si ikataken dewasa ras serta i bas Kristus? Kulihi, ya. Kai nge si ikataken dewasa ras serta i bas Kristus? Oh, kam enggo dewasa. Kam enggo dewasa kal kuakap i bas permasalahen e. Ning kalak e, kira-kira kai nge akapndu maksudna? Kai nge akapndu ertina? Jadi katakenna, "Ih, kam situhuna cara-carandu e, kuidah pergeluhndu e, bage pe i tengah-tengah jabundu e, serta kal kuakap kami ya, i bas Kristus nina." Kira-kira kai akapndu e? Coba kan, kai akapndu e? Tentu dewasa ningen i je ndai pe enggo kukataken. Enggo lit i je teridah tanggung jawabta, pengertin-pengertinta. Bahkan enggo banci kita jadi penungkun erkiteken keteladanan geluhta. Kalak si dewasa la situhuna melukah patah semangat. Kalak dewasa la melukah stres, tapi kalak dewasa, adi istilah pepatah kai kap nina, tidak pernah mempersoalkan masalah nina, melainkan menyelesaikan masalah. Em kalak dewasa. Artinya bahwa kalak si dewasa e, ia tetap mencari solusi, berusaha bagaimana supaya menyelesaikan setiap masalah. Em dewasa. Serta i bas Kristus, ndai pe enggo kukataken. Teridah bahwa dalam segala hal i bas kegeluhenta pe, dame e teridah kin. Masih kal akapndu jilena bicara tengah-tengah jabu contohna kataku ya. Di kita si kuh nengah jabunta. Mulih jajan adi kita perbulangen e. Ndeharanta rumah reh ia. "Halo, Pak." Ih, kita pe. "Jam cuah, Mak." Atau pagi-pagi bage. Mulai ben ndeharanta erdakan. Reh kita, "Selamat pagi, Mak." Ia ka pe sambutna, "Selamat pagi, Pak." Ih, seh kal kap damena e. Anak-anak e pe bage, cirem ia idahna kita. Masih, em termasuk ia, sebab kuulihi, kai pe ninta darata. Kai pe ninta darata. Adi jabunta labo situhuna dame, e omong kosong. E maka dimulai dari pribadi kita, dimulai dari jabu kita. Jadi makana teridah kiprahta ndarat. Si peduaken, kai nge dukungen si enggo sisehken nandangi pengurus-pengurus si lit i bas gerejanta? Ya, cobaken ya. Kai nge enggo cidahken kam dukungen-dukungen ibereken kam nandangi pengurus-pengurus si lit i tengah-tengah gerejanta? Kam sebagai Moria, kai nge ibereken kam dukungen man pengurus Moria? Kam sebagai Mamre, kai nge enggo pernah ibereken kam dukungen man pengurus Mamre? Kam sebagai anggota runggun, kai nge dukung-dukungenndu man pengurus-pengurus runggun? Ntah sebagai Permata, apa yang sudah kam lakukan atau yang sudah kam persembahkan untuk pengurus Permata atau KAKR ras si debanna kerinana? Saitun, kam sebagai Saitun, kai nge dukungenndu man pengurus-pengurus Saitun? Coba ya, ukurken ya. Lalah ndia, jungut-jungut. Bagak me, bagak me. E kuulihi bagi si ndai, salah bagi. La mehuli bagi. Oke? Ndai me kukataken. Antara lain min kita ngergaken pengurusta. Totoken ia. Iarahken ia adi akapndu lit melenceng-melencengna. Labo junguti, labo pandangi. Motivasi ia. Wah, dekam bas klasis ah, bas modra ngena pengurus-pengurus gereja. Dekam gereja enda memfasilitasi ia alu kendaraan gelah banci pelayanan ku jah ku je, mbelang doni GBKP enda. Contoh-contohna, bicara di senta. Ya, kai dalih nadahndu, ya, gelah sikap kal iakap pengurus enda ngaturken kita lake. Ya, transportna siaturken. Umpamana nge enda. Umpamana. Sada ndo diukur-ukuri kadang-kadang ndai me kukataken. Melalang dahinna. Labo e ngenca dahinna, labo dahin gereja enda ngenca. Jadi, si e makana adi paling tidak sifasilitasi ia, e kuga kal pe reh majuna. Jadi, em kepeken kita ibawai gelah teridah tutuhu, megegeh perpulungen e, E tentuna lit nge hubungenna ras megegeh pengurus e. Bage pe arah harmonisasi hubungen antara pengurus ras si iurus tah pe perpulungen e. Em teridahna perpulungen e megegeh. Tuhan Yesus masu-masu. Amin. Ertoto kita. O Bapa si Badia, Kam Bapa kami si sembah kami i bas Tuhan Yesus. KataNdu e tuhu-tuhu mbelin ertina man kami. O Bapa, suanken gelah kami makin dewasa. Janah idah kami gua kuasaNdu e. Bas kerina hal kami reh sertana i bas Kristus. E maka bas kesempaten enda, idahNdu, o Tuhan, jabu-jabu anakNdu enda sada-sadai. Bapa, nande, anak-anak. Kerina kami, Tuhan, subuk si kuh, mungkin si la nikuh. Kelengi kami, Bapa. Megegehlah kiniteken kami. Janah kataNdu e lah erbahanca kami tetap datken pengajaren. Gelah la gia bagi si enggo-enggona jumpa i bas gereja, i bas perpulungen. Tapi Tuhan erbahanca jumpa kami i bas kataNdu enda. O Bapa, Kesah Si BadiaNdulah erdahin, gelah alu bage malem ate kami. Kesah Si BadiaNdu erdahin, gelah tetap ukur kami. Lebih-lebih, o Bapa, i bas menghadapi kebiaren-kebiaren si lit genduari pandemi COVID-19 enda, Corona 19 enda. Tuhan, Kam bungkus kami alu kuasa darahNdu. Bagi Musa nai, icetkenna dareh domba ku bas pintun kerina mara kalesa, lawes i bas rumah kalak Israel nari. Kami pe bage, Tuhan. Bahan maka kuasa darahNdu e erbahanca virus corona, COVID si ibiari kami ndauh i bas kami nari. Tek kami, Tuhan, kuasaNdu e megegeh nai genduari seh rasa lalap. Bungkus ras pegegehi kami, jagai kami. Bage pe, pasu-pasuNdu kami i bas pendahin-pendahin kami, usaha-usaha anakNdu enda. Subuk anak-anak pe, i bas persekolahenna, i bas pendahinna, i bas jodohna, Kam, Tuhan, si ngaturkenca kerinana. Gelah dewasa ia, malem atena sebab Tuhan tetap mencampuri urusen-urusenna ku si mehuli. Amin pe deban dauh keluarga kami, Tuhan. La kami ras i jenda pulung. Kamlah jadi orang tua, gelah juah-juahen ia. Dibanci arah pemasu-masuNdu si mehuli tetap seh man bana, gelah berita e pe peturah ate kami malem. Terpuji Kam, Bapa. Jenari kerina anak-anakNdu tetap igemgemNdu alu kuasaNdu, gelah tetap nginget ras ersembah man baNdu saja. I babo si e, o Bapa, ampuni dosa kami, gelah si mehuli tetap sikerajangen kami. Aloken Kam pertoton kami, aloken Kam doa syafaat kami. Sebab reh kami baNdu nehkenca i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.